Guys, saat kita merebus cabai biasanya kita bersin-bersin ataupun batuk ya. Nah, untuk supaya kita tidak batuk ataupun bersin-bersin saat merebus cabai ini, kita bisa tambahkan dengan cuka 1 sendok teh saja seperti ini. Nah, ini akan meredam bau cabainya untuk keluar ya guys. Nah, seperti ini. Sekarang kita bisa memasak merebus cabai dengan aman. Kemudian kita tutup, buka sedikit aja ya, jangan dibuka terlalu banyak supaya uapnya juga jangan keluar terlalu banyak ya. Nah, seperti ini merebus cabai anti drama bersin-bersin dan batuk-batuk.